Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw April ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpuiˇ nyi shawˍ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 Aˍdanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Eˇvaꞈ htaꞈ heuˆ taˍ peuˬ pa taw, maˇ maw maw yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇvaꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ Kaˍiˉnaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve chaw dawˆ pehˍ paˍ Kaˍiˉnaˆ. Kaˍiˉnaˆ lehˬ, paw la ve chaw awˬ hk'aw lo k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'euˇ a shawˍ k'o awˬ hk'aw leh, nyiˇ hk'euˇ teˇ hk'euˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ htawˇ, Kaˍiˉnaˆ lehˬ paw la taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ hk'aˬ maw maw a shaꞈ teꞈ taˉ naˍ tiˉ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve maˇ mawˬ. Kaˍiˉnaˆ k'oˆ ve awˬ meh chi ve lehˬ, coˇ caˇ leh g'a ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ lehˬ ti mi heh te caˇ ve, muiˬ caˇ ve, naˉ ne muiˬ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Muiˬ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo tawˆ la taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tuˉ tanˇ ve g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Kaˍiˉnaˆ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le. Heˍbrehˇ 11:4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍiˉnaˆ chi yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Kaˍiˉnaˆ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ ve nyi ma maˇ hpu maˇ kehˬ. Kaˍiˉnaˆ nyi ma maˇ daꞈ ve pa taw, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˇ k'awꞈ ca ca-e te leh, yawˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ nyi paˍ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ pa taw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yawˇ maˇ coˇ caˇ caˇ-e te leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ k'awꞈ hkawehˉ leh, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ awˬ nyi paˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ-a leh, awˉ lawˉ peuˇ ve chaw tiˇ pehˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Kaˍiˉnaˆ awˬ pon dawˇ nyi piˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ ve le. Nawˬ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ nyi yehˬ miˉ hpeꞈ nyi, yawˬ ehˉ teˇ hkeh boˆ-a ve, yawˬ ehˉ oˇ ve awˬ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve yoˬ. Nawˬ leh yawˬ ehˉ hkawˇ maˇ na k'o lehˬ, nawˬ lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha gu piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Kaˍiˉnaˆ chi maˇ k'ai. Awˬ nyi paˍ htaꞈ heˍ leh, awˬ nyi paˍ htaꞈ beˬ leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'aw k'ai le k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ nyi paˍ ngaˬ hawˉ ve leh laˇ, ngaˬ shiˍ ve leh laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'awꞈ hkehˍ daꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ kuˬ chehˇ ve ngaˬ kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 10 leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi leh chi hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chi taw taw haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve le. Nawˬ nyi paˍ awˬ suhˍ lehˬ miˬguiˬ hk'aw chehˇ taˍ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ hehˆ dawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ muiˬ caˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ miˬguiˬ htaꞈ mehˇ ve htawˇ, miˬguiˬ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh g'a hpaw toˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ lehˬ, Nawˬ ciˍ yanˍ laˇ ve chi hehnˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ ti maˇ cawˬ leh g'a hpaw toˇ chehˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw hui lehˬ ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ htaꞈ deˇ piˇ ve, hkui piˇ ve, ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'oˆ daꞈ g'aw daꞈ k'o, Kaˍiˉnaˆ chi hk'awꞈ hpaw e tuˬ ve le, miˬguiˬ chi hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le, awˬ miˇ ma hk'awꞈ heuˆ tuˬ le, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a shu le, yawˇ ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ nyi gaˇ ve awˬ chaw Kaˍiˉnaˆ awˉ lawˉ peuˇ ve chaw tiˇ pehˍ paˍ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha beˆ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ piˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ htaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ g'a le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ceh ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le te leh maˇ g'a. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ ve awˬ chu yuˬ leh tuˉ tanˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw, yehˬmiˉhpeꞈ lo kaꞈ yawˬ ehˉ teˇ hkeh teh taˍ leh, yawˬ ehˉ oˇ ve yuˬ leh tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, Kaˍiˉnaˆ maˇ te. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve a loˍ hk'aˇ suh cawˇ htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ kehˬ, maˇ hteˇ cawˇ, maˇ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh awˬ htaꞈ hpawˇ bon yehˬ hk'aw ca mui ve awˬ htaꞈ hpawˇ bon te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ leh taˍ mvuh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ nyi maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ te loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ tuˉ tanˇ ve, yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ leh tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ leh chi maˇ heˆ. Ngaˬ tuˉ tanˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu tuˉ tanˇ ve maˇ hpehꞈ. Oˇ nyi yehˬmiˉhpeꞈ lo yawˬ ehˉ chehˇ taˍ ve, yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ laˆ k'oˆ ve, te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, te kaꞈ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ maˇ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ htawˇ maˇ te ve lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve, te hpehꞈ ve daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui a maˇ tawˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ maˇ hpehꞈ g'a. Awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬmiˉhpeꞈ lo law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬmiˉhpeꞈ lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ law taˍ ve htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ nyi le ngaˬ hui ve nyi ma yehˬmiˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ e puiˉ ve yoˬ. Yehˬmiˉhpeꞈ lo law taˍ ve k'oˆ ve pa taw, yehˬ baˬ lo tawˆ e ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ k'oˆ, g'a hpanˍ toˇ ve caˇ poˬ maˇ g'a ve, caˇ poˬ maˇ g'a ve baˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma zuhˆ leh beuꞈ leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ-a leh, Kaˍiˉnaˆ chi Aˍbeˍlaˆ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw, tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ nyi leh tiˇ pehˍ ve, tiˇ pehˍ k'o peu-eˬ ve yoˬ, cawehˇ ve yoˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh hkawehˉ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma zuhˆ htaˇ teꞈ chiˉ taˇ dawˇ cheˆ. Nyi ma zuhˆ htaˇ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ. Beuꞈ htaˇ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ. Beuꞈ htaˇ k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na. Beuꞈ htaˇ te ve kanˉ a yeˇ taˇ yuˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ cawˇ ve yaꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ nyi ma zuhˆ ve lehˬ, nawˬ nyi ma zuhˆ ve hk'aw te piˇ-a ve lehˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pai tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Kaˍiˉnaˆ nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ-a k'o lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma k'awꞈ cawˇ laˇ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve maˇ ca hpehꞈ g'a. Chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo beuꞈ leh hkehˍ leh te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˬ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ maˇ pa. Kaˍiˉnaˆ nyi ma hk'aˬ ma zuhˆ leh hk'aˬ ma haiˬ leh hk'aˬ ma hko gaˬ hko, G'uiˬsha yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ pa. Ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'o lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ ve awˬ chu yuˬ leh ceh tiˉ g'a tuˉ tanˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, nawˬ hk'aˬ ma chuiˉ kaꞈ chuiˉ, hk'aˬ ma hkehꞈ kaꞈ hkehꞈ maˇ pa g'a k'oˆ ve teˇ maˬ leh, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ dawˇ law loˬ. Beuꞈ jaˇ leh Aˍbeˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˇ nawˬ chi chi hpaˇ chi beuꞈ la law k'oˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ ve te laˇ tuˬ taˇ caˇ dawˇ law. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ law. Haiˬ ve htaꞈ te taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ peuˬ peuˬ teˇ peuˬ te ngaˬ hui geh lo haiˬ ve ceh tiˉ loꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, Kaˍiˉnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ce. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ ca g'a mi taˇ g'a taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co ha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ma ka naˉ 8 ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh mawꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Kaˍiˉnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw kaꞈ hkanˍ yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve chaw tiˇ pehˍ ve Kaˍiˉnaˆ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve, yawˇ tzuhˇ ve, yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veu g'a deh tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yeˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a vuiˬ g'a hawˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a yehˇ g'a te ve, heh puiˉ hk'aw lo g'a k'ai ve, yehˬ lonˉ hk'aw chehˇ leh g'a te ve caꞈ hk'eu lehˬ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma cuˇ caˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ ve pa taw, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh cuˇ yiˍ caˇ chehˇ ve liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ mehˬ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chi teˇ yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hkui piˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hkui sheh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ haꞈ cuˇ piˇ venˇbaˆ te ve biˇ, chi nyi leh awˬ g'aˇ peuˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ ve, venˇbaˆ chi g'a po tuˬ ve a shu teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh gaˇ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ maˇ k'oˆ, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ tuˬ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˇ chiˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ve ha pehˇ uiˍ ve awˬ bon pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh gaˇ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ maˇ k'oˆ, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ tuˬ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Awˬ chawˇ-oˬ, yaꞈ nyi tuˬ laˇ Yeˍsuˆ po te lo, Yeˍsuˆ po shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ lo. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a tuˬ bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Awˬ leh meuˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh